Bulunaka, do you know that cybercrime is becoming a growing problem in Fiji? Cybercrime is defined as a crime in which a computer is the object of the crime, such as hacking and spamming. Cybercrime is also cyberbullying and using fake profiles to cause panic and spreading false news. If you're involved in this or know anyone who's committing these crimes, report them immediately. I'm Polly. And I'm Peter. We host the Traffic Jam Show on City FM. From 3 p.m. to 7 p.m. every weekday. Do the right thing. Ni sambul naka se ko ngona Vakaleleka ni no andai tuku na mbungi ndai sa boile li sartiko me bolita ki na pasang bula pasende na sena tamani ni libuliba e no ndo bonua ngona be gandi taki mai bona minista ni beka bakailabo aya said kayum ka borita ka ni sa bakadang autiko na bitala noa e na kena boli na wasiwasi ngo kau said kayum ni kena na yado na biboli e na bakararo talanga na kena kau mai kina nondo panua na kau ko sabsaba bakalibliba sa bakataon dita ka na kumisna bakatawa na tambani bisa rusati tunrabu ni sa tiko ni tubutuba mena tara endo na vale mena ndo maroroikina na bei bakandindine so ni kisi ni belewai e nondo panua ngoe salamuritinga na kena sando yalitigon Elitigo ni wandindin so karando marro itu merapanga taki ena mata belewai. Itu kuno tunrabu ni sabwa dur tel tinga na bital no mena solia mai na mata belewai na be bagandunui ni sembera mena bagadani na be bagandindin ngo. Ia na minista ni tatango maki o ini eseru ratu itu kuno ni turbaki na be tubutubongo merakaku ni temaki kina na ubisa merakauta ni bagandindina mai na panua endo marro itu kina. Sabi boleh kasarani na diwa ng raw ng dolo ng dola na lebu ni labo esa beso mitaki na buku ni maboa kina lenga na nondang unisala na lomo ni tulo na bagsa oti. Kana bun lewayan na matambos ni Accident Compensation Commission o Parves Akbar ni bunga beira era may lenga na bibadalaka era apasindia na lori era bondo tiko kina. Tukuno Akbar ni saka ni besinga na pakatalaka na nonang unisala kasati ko nakawai na tikinunggo. Na ilabo enga indo beso mitaki bir na nonra mata bubale o ira era lenga. Kinang gito? Sa tigo bubakila na be kalabule lebu ni soka na nonda benua na boleh ni kena pakarau tigo butegitiko na sota-sota ni National League. Doon gito kasana magisarti ko bakalebu o yan nanonraw na binggen rabu na tim ni Suba kina tim ni Rewa narara na ANZ Stadium Suba. Kanan daw gito ni tim ni Suba Ramzan Khan ni siyang ni narawrawa nang gito ngo iya satu bakaraw Suba nambole-mbole. Rono so titiko na tim Rua na singa tambonggo na tolu na kaloko na kabi. May tabikir na Vakaleleka ni noanday tukutuku. Na kena ikuri, erano na sama na stiseni na Radio Fiji 1, kinambula FM. Ni bakading binaka. O ira na ngone na nonda inuni ena beisinga ni mataka. Mersi sungi da kena loma dina kena mikron. Sakena ngau na mitaro bina nonda baksangai kapala loma taki na ngone. Dalabina oya wa meliki. Bulre, oya wa Samuel Samuli. Nama kikirau ena be mataka. Boniti kena makarombuka. Ni boy tini kalima na miniti me ono kina tini na kaloko. Ena Radio Fiji 1 nandomo ibiti. Indaw-ina na mataka, dan ramay na singabo.